Good morning, good evening, namaskar, sat sri akal, adab, salam. Myself, Saraswati Poswal. I'm from Panipat, Haryana. Good morning, good evening, namaskar, sat sri akal, adab, salam. Myself, Saraswati Poswal. I'm from Panipat, Haryana, India. I'm a writer, poetess from Panipat, Haryana. I write in multilingual languages, English, Hindi, and Punjabi. Writing for me, it's a muse for me. I'm writing from last uh, 20 years, but I came in light last from 11 to 12 years. My first book was published in 2016, and I got that book, Musing Showers, was my first book as an author, and it was launched at Bhubaneswar. Then this journey of my passion of poetry began with the full-fledged, with my core heart, and I started writing in English, Hindi, and Punjabi. So that journey started, and it's never going to end till my last breath. And I got so many prizes. I got so many opportunities and participated in international, national anthologies. I wrote up my poems in English, Hindi, and Punjabi, and many of my book came in Limca Book of Records also. On social discrimination, Amravati में था एक Punjabi poem that was published, and that also came in Limca Book of Records, and I received an international award from Parnaso International, Italy, in 2017. And so on. I just keep on writing and started, and as in I got an opportunity with the various groups and all, giving the opportunity to prompts in prompt writing to other poets. And from that, I started. Someone told me to start your own platform, so I gave. I established a group named Sargam, and there I'm giving the opportunity to so many poets. They are writing over there, and I'm going with so many other platforms as well, like Fertile Brains. They helped me a lot. They gave me a privilege to come over with my poetry, and I share all my work with them. They stood with me with my all my high times, and in my low times also. They helped me a lot when I was not in a position to stand up and write the poetry from last year. As my soulmate, I lost him, but they supported me a lot, and I kept on writing, and still I'm writing, and I will keep on continuing. Uh, for poetry, I I trust a lot, and all the people, those who are in poet, they are writer, they are natural human beings, I think. In poetry, we share our experience of life and society to to the world with my words. This is my thought. So everyone has different perception of the life and experience. I write not for any judgmental opinions, pros and cons of situation. Everyone has a different opinion of watching a glass half full or half filled or half empty of water. Some says it is full, some says it is empty. Some find the ways easily in their life, and some find difficult the ways out. And some my poetry is for everyone to feel inspired, and motivated. I have stood up at the situations where I was alone, but with the strength of my words, I stood and set an example of inspiring soul for the society and women. My poetry are for women, society, nature. How can we stand content, happy, calm, and peaceful soul in worst conditions? My poetry stands for all. How to come over the melancholy of joviality, leaving every situation in the hands of one God. You believe and you find ways, happiness, strength, and miracles start happening with you when you faith. This is my thought and my perception for the poetry. And I would like to recite one of my Hindi poem as
आई एम अ वुमेन, और नारी, नारी, नारी है तू, नारी है तू तेरे केशों में, नारी है तू तेरे केशों में चिड़ियों की चहचहाट सुनाई देती है, नारी है तू तेरे केशों में चिड़ियों की चहचहाट सुनाई देती है, हर शख्स पे मुझको उनकी मुस्कुराहट, हर शख्स पे मुझको उनकी मुस्कुराहट दिखाई देती है। तू कितनों की तू कितनों की सदाएं इनमें सजा के रखती है, तू कितनों की सदाएं इनमें सजा के रखती है, तेरी हर अदा सब पे ऐसा जादू करती है, तेरी हर एक अदा सब पे ऐसा जादू करती है, तू है जगत की नारी, तुझसे रोशन जगत की क्यारी, तू है जगत की नारी, तुझसे रोशन जगत की क्यारी, तू है तू है विकास इस संसार का, तू है वृक्ष इस संसार का, तुझे है विरसे में मिला ये जहान का, तुझसे है कंचन, तुझसे है कंचन, तुझसे है खानदान का नाम इनका, तुझसे है कंचन, तुझसे है खानदान का नाम इनका, तुझसे है बाग बगीचे इस जहान के, तुझसे है बाग बगीचे इस जहान के, मोहब्बत की मूरत है तू, मोहब्बत की मूरत है तू, कुदरत का दूसरा नाम है तू, मोहब्बत की मूरत है तू, कुदरत का दूसरा नाम है तू, प्रकृति का एहसास है तू, प्रकृति का एहसास है तू, खुद को तलाश कहाँ है तू, प्रकृति का एहसास है तू, खुद को तलाश कहाँ है तू, जड़ है तू संसार नाम के वृक्ष की, जड़ है तू संसार नाम के वृक्ष की, सबको शरण देकर, सबको शरण देकर खुद के वजूद को भी, खुद सबको शरण देकर खुद के वजूद को भी संभाल तू, सबको शरण देकर खुद के वजूद को भी जरा संभाल तू। दिस इज डेडिकेटेड टू ऑल द वुमेन इन द वर्ल्ड, सभी नारी नारियों के लिए कविता है। इसके बाद मैं आपके समक्ष अपनी एक कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ। ये भी आपको एक हिंदी में ही कविता है, जो मैंने आज से कुछ वर्ष पहले वीरों पे लिखी है, तो वो मैं आपके समक्ष पेश करने जा रही हूँ। करते हैं सलाम, करते हैं सलाम हम सब वीरों को, करते हैं सलाम हम सब वीरों को, देखकर बागपन दिल पिसित जाता है, करते हैं सलाम हम सब वीरों को, देख के बागपन देख के बागपन दिल पिसित जाता है, आज भी हीरों का, आज भी अपने वीरों को देख हो जाता है सीना चौड़ा अपना, आज भी अपने वीरों को देख हो जाता है सीना चौड़ा अपना, करते हैं सलाम सब वीरों को, करते हैं सलाम सब वीरों को, देश की खातिर मिटने को लाया कहाँ से ये जज्बा, देश की खातिर मिटने को लाया कहाँ से ये जज्बा, छोड़ जवानी में प्यार का, छोड़ जवानी में प्यार का मसला, आया मैदान में सिपाही अपना, छोड़ जवानी में प्यार का मसला, आया मैदान में सिपाही अपना, करते हैं सलाम सब वीरों को, हर सिपाही है इबादत के काबिल, हर सिपाही है इबादत के काबिल, जिसने सीने पे गोली खाने को छोड़ा घर बार अपना, हर सिपाही है इबादत के काबिल, जिसने सीने पे गोली खाने को छोड़ा घर बार अपना, करते हैं सलाम सब वीरों को, तिरंगे की खातिर, तिरंगे की खातिर जो अपने माँ बाप का प्यार त्याग चले, तिरंगे की खातिर जो अपने माँ बाप का प्यार त्याग चले, देने को खुशियां जहां, देने को खुशियों का जहां, हम सबको वो अपना बागबां उजाड़ चले, देने को खुशियों का जहां, हम सबको वो अपना बागबां उजाड़ चले, करते हैं सलाम सब वीरों को, करते हैं सलाम सब वीरों को, ना मौत का डर ना दुश्मन का भय, ना मौत का डर ना दुश्मन का भय, वो तो वो तो सिर पर कफन को बांध चले, न मौत का डर न दुश्मन का भय, वो तो सिर पर कफन को बांध चले, करते हैं सलाम सब वीरों को, करते हैं सलाम सब वीरों को, देश की शान बचाने को सीने पे गोली खाई है, देश की शान बचाने को सीने पे गोली खाई है, मरने से पहले उन्होंने दुश्मन को, मरने से पहले उन्होंने दुश्मन को नानी याद दिलाई है,
मरने से पहले उन्होंने दुश्मन को नानी याद दिलाई है। करते हैं सलाम सब वीरों को, करते हैं सलाम सब वीरों को। जब माँ जब माँ के लाल लड़े होंगे, जब माँ के लाल लड़े होंगे, दुश्मन के दांत खट्टे करे होंगे। जब माँ के लाल लड़े होंगे, दुश्मन के दांत खट्टे करे होंगे। तिरंगे से लिपट अपने खून, तिरंगे से लिपट अपने खून, खून पर खून से प्रेम के गीत लिखे होंगे। तिरंगे से लिपट अपने खून से मात्र प्रेम के गीत लिखे होंगे। करते हैं सलाम सब वीरों को, करते हैं सलाम सब वीरों को। उम्मीद है आपको मेरी ये कविता पसंद आई होगी। इसके साथ मैं आपके समक्ष प्रस्तुत करने जा रही हूँ अपनी एक इंग्लिश में कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ। आई एम गोइंग टू प्रेजेंट वन ऑफ माय पोएम इन इंग्लिश। यू आर अ वास्ट सी, you are a vast sea. The title of my poem is You Are a Vast Sea. You are a vast sea, myself a small drop of, you are a vast sea, myself a small drop in your waves. You can't see me at once. You can't see me at once as I slip from your hands now and again. You cannot see me at once as I slip from your hands now and again. You have million of waves to lift you and embrace you. You have million of waves to lift you and embrace you. How can I quench your thirst? How can I quench your thirst? I'm still a small drop in your waves. Believe every tiny drop has its alarms. Believe every tiny drop has its alarms. Just carry me with care in your arms. Believe every tiny drop has its alarms. Just carry me with care in your arms. Your moves prevails every drop to cuddle and embrace you with rhythm. Your moves prevails every drop to cuddle and embrace you with rhythm. My movements are boundless. My movements are boundless with every rhythmic revelation. My movements are boundless with every rhythmic revelation. Profound is slumber, you snuggle. Profound in slumber, you snuggle every dissolution with bliss. Profound is slumber, you snuggle every dissolution is with bliss. Why you nurture every barren beach? Why you nurture every barren beach? I am a tiny drop looking for love. You make me gush or flutter. I am a tiny drop looking for love. You make me gush or flutter. Deeply entangled with ups and downs. Deeply entangled with ups and downs. My pleasure echoes out of your reach. My pleasure echoes out of your reach. Deeply entangled with ups and downs. My pleasure echoes out of your reach. Hope you like my poem. Now I would like to recite one more poem of mine that's Make a Temple. Make a temple in every choice of your life. The title of my poem is Make a Temple. Make a temple in every choice of your life. Walking, sitting, working, talking, or laughing. In every choice of your life, walking, sitting, working, talking, or laughing. Varnish your heart. Varnish your heart, crafting sensations, mollifying wind, collecting aches with the essence of praise and criticized, constructing a temple in a tiny heart of yours, constructing a temple in a tiny heart of yours, cultivating the virtues of faith, cultivating the virtues of faith, humility and kindness in expressing, humility and kindness in expressing, joyful interacting with innocently practicing, joyfully interacting with innocently practicing in any sphere of infinite world, with high spirit, with small key of abiding love, with high spirit, with small key or abiding love. Thank you. This was one of my small poems. Now I would like to recite another one.
Love, small poem on love. Love, inspiration of heartbeat. Love, inspiration of heartbeat, majestic endeavor, twist for rapture, holding with warmth, remaining, remaining congruent, alike and deep, though provoking, heartbeat, though provoking, heartbeat. One another poem of mine. My poetry is not for fight against. My poetry is for fight against hunger. My poetry is not for love. My poetry is not for love. My rights are not for hugs. My poetry is not for nature. My rights are not for spirit and light. My poetry is for fight against hunger. My poetry is for those who have never seen a drop of milk. My rights are not for prince and queens. My poem is for hungry children who are always striving for food. My rights are for those who died for hunger. My poetry is not for rich and famous. My rights are not for poor farmers who committed suicide for small amount. My poetry is not for sane. My poetry is not for fame. My rights are for children who do not get water. My rights are for children who do not get education. My rights are not for beauty and flowers. My poetry is for children selling flowers. My rights ups are not for pretty princes. My poetry is for the girls dying as rape victims. My rights up are not for the beautiful sky. My poetry is for the children, for those whose roof is sky. My write-ups are not for the lavishing lifestyle. My poetry is not for who do not have clothes to cover their body, even after dying. My write-ups are not for treasure or diamonds. My write-ups are for hungry kids and children who are dying of hunger. Let me take a step to awake the administration of each city, town, village of our country. At least take a liability for the food for every children. At least no one die of hunger. At least no one die of hunger. Now I would like to recite one poem of mine in Hindi. Prithvi. The title of my poem is, हिंदी में कविता है, इसका शीर्षक है पृथ्वी. पृथ्वी प्लान पृथ्वी प्लान करती है सभी जीव जंतुओं की. पृथ्वी प्लान करती है सभी जीव जंतुओं की. रक्षक है, पालक है, माता है, विधाता है. सभी को एक सूत्र में बांधे है. नदी, पर्वत और सागर को बहुत झेली हैं आपदाएं इसने, विषम परिस्थितियां. बहुत झेली हैं आपदाएं इसने, विषम परिस्थितियां. फिर भी विचलित ना हो, मुस्कुराती बड़े सौहार्द से है. फिर भी विचलित ना हो, मुस्कुराती बड़े सौहार्द से है. झेल जाती है, मुस्कुराती है, हर छोटे बड़े तिनके तक का सहारा बन जाती है. मुस्कुराती है, बड़े सौहार्द से झेल जाती है और मुस्कुराती है, हर छोटे बड़े तिनके का सहारा बन जाती है. ये पृथ्वी आंचल में अपने आंचल में अपने सभी गमों को छुपा जाती है. धरा को नकार धरा को नतमस्तक हो सभी प्राणी माँ के रूप में. धरा को नतमस्तक हो सभी प्राणी माँ के रूप में स्वीकार करते हैं. कदम धरने से पहले हम धरा को शत शत प्रणाम करते हैं. हम कदम धरने से पहले धरा को शत शत प्रणाम करते हैं. पृथ्वी. My another poem is on the title of my other poem is so, no poem I would like to recite in
Time. It's on time. The another poem is, the title of my poem is Time. This is one of my published poem. These all have been published, some of the anthologies. So I will recite this poem of mine, Time. Time is supreme. Time is supreme. Everything is slave of time. Every person is slave of time. Person who is strong cannot stop time. Person who is strong cannot stop time. The person who is rich cannot buy time. The person whose time is bad cannot change into the good one. The person whose time is bad cannot change into the good one. The person whose time is good cannot change it to the bad one. The person who values time reaches the good heights in the life. The person who disrespects time never gets a better chance than start crying. Time is frequency of life, which keeps moving. Those who flow with it gets wonderful rights. Time is frequency of life, which keeps moving. Those who flow with gets wonderful rights. Time is day, time is night. Time is powerful. Time gives some crown. Time makes some beggar. Time brings merriment. Time brings agony. Time rules on all the hues and small specks. Slave is the world of day and night. Slave is the world of day and night. Stars and moon follow the light. Everyone should be scared of time. Time is supreme. We should be scared of time. Now I would like to recite one more poem of mine. As it is recently published with, I am doing an e-magazine, Taahira, on my granddaughter's name. And that is published in Taahira. One English poem I would like to recite. Yes, this is, the title is Childhood. This is on my granddaughter, childhood. She came as a light, childhood. Angel of my life, angel of my sight. Angel of my life, angel of my sight. She is my breath, she is my life. She is my breath, she is my life. She is pure soul. She is pure soul, she is Taahira. She is my daughter's reflection, my son-in-law's pride. She is my daughter's reflection, she is my son-in-law's pride. I watch my daughter's childhood. I watch my daughter's childhood in every action of my granddaughter. I'm lucky to watch. I'm lucky to watch the reminiscences flashing back of born and brought up in my life. I'm lucky to watch the reminiscences flashing back of born and brought up in my life. I feel bliss in every moment. I feel bliss in every moment. Watching Taahira, her innocence steals my heart. I feel bliss in every moment watching Taahira. Her innocence steals my heart. All my blessings go her way. All my blessings go her way. She grew up healthy in her life. This is her childhood, Taahira, and recently I started doing this magazine, Taahira in Sargam. It's an e-magazine. We are doing it in every month, and quarterly we are doing it Hindi, and every month we are doing it in English. Now I like to recite one of my. We have a time, so I would like to recite one or two in Punjabi poem. I have a time, so I can continue with this. As I'm a multilingual writer, so I should. My Punjabi is also my favorite language. So I would like to recite two poem in Punjabi. ਤਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛਦਾ ਮੈਂ ਚੰਨ ਵੇਖਿਆ ਤਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛਦਾ ਮੈਂ ਚੰਨ ਵੇਖਿਆ ਕਿਹੜਾ ਸੋਹਣਾ ਤਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛਦਾ ਮੈਂ ਚੰਨ ਵੇਖਿਆ ਕਿਹੜਾ ਸੋਹਣਾ ਮੈਂ ਕੀ ਚਕੋਰ ਤੂੰ ਵੇਖਿਆ ਤਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛਦਾ ਚੰਦ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਕਿਹੜਾ ਸੋਹਣਾ ਮੈਂ ਕੀ ਚਕੋਰ ਤੁਸਾਂ ਵੇਖਿਆ ਤਾਰਿਆਂ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਜਵਾਬ ਤਾਰਿਆਂ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਜਵਾਬ ਹੁਣ ਮਿਲ ਕੇ ਚੰਦ ਤੋਂ ਬਿਨਾ ਨਾ ਚਕੋਰ
ਤਾਰਿਆਂ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਜਵਾਬ, ਨਾ ਚੰਦ ਤੋਂ ਬਿਨਾ ਨਾ ਚਕੋਰ ਤੋਂ ਬਿਨਾ ਚੰਦ ਸੋਹਣਾ ਦਿਖਦਾ। ਤਾਰਿਆਂ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਜਵਾਬ, ਨਾ ਚੰਦ ਤੋਂ ਬਿਨਾ ਚਕੋਰ ਤੇ ਚਕੋਰ ਤੋਂ ਬਿਨਾ ਚੰਦ ਸੋਹਣਾ ਦਿਖਦਾ। ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਦਰਿਆ ਨੂੰ, ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਦਰਿਆ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦਾ, ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਦਰਿਆ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦਾ, ਉਹ ਕਿ ਮੈਂ ਦਿਲ ਮੇਰਾ ਵੱਡਾ ਕਿ ਸਮੁੰਦਰਾਂ ਦਾ। ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਦਰਿਆ ਨੂੰ, ਦਿਲ ਮੇਰਾ ਵੱਡਾ ਕਿ ਸਮੁੰਦਰਾਂ ਦਾ। ਉਹਨੇ ਅੱਖਾਂ ਮਿਲਾਈਆਂ ਤੇ ਕਿਹਾ, ਦਿਲ ਤੇਰਾ ਵੱਡਾ ਤੇ ਸਮੁੰਦਰਾਂ ਦਾ, ਦਿਲ ਤੇਰਾ ਵੱਡਾ ਤੇ ਸਮੁੰਦਰਾਂ ਦਾ। ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ। ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਆਸਮਾਨ ਨੇ, ਧਰਤੀ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਕਿ ਕਿਹਨੂੰ ਵੱਡਾ ਦੇਖਿਆ, ਤੇ ਧਰਤੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਆਸਮਾਨ ਵੱਡਾ ਹੈ, ਤੇ ਆਸਮਾਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਧਰਤੀ ਵੱਡੀ ਵੇਖੀ। ਤਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛਦਾ ਮੈਂ ਚੰਦ ਦੇਖਿਆ, ਚੰਦ ਤੋਂ ਪੁੱਛਦਾ ਮੈਂ ਤਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ, ਤੂੰ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਮੈਂ। ਜਿੱਥੇ ਤੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਖਤਮ ਹੁੰਦਾ ਹਾਂ। ਧਰਤੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜਿੱਥੋਂ ਤੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਖਤਮ ਮੈਂ ਹਾਂ। ਆਸਮਾਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜਿੱਥੋਂ ਤੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਖਤਮ ਮੈਂ ਹਾਂ। Now I would like to recite one more Punjabi small nazam type of in front of you. We have a 5 minutes. ਸੌਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਯਾਰੋ, ਸੌਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਵੇ, ਸੌਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਯਾਰੋ, ਸੌਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਵੇ। ਅਮਰੋ ਜਵਾਨ ਕੋਈ ਚੜ੍ਹਦੀ ਹਸੀਨਾ ਏ, ਅਮਰੋ ਜਵਾਨ ਕੋਈ ਚੜ੍ਹਦੀ ਹਸੀਨਾ ਏ। ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਸਿੱਲੀ ਸਿੱਲੀ ਕੌਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਏ, ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਸਿੱਲੀ ਸਿੱਲੀ ਕੌਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਏ। ਸੌਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਯਾਰੋ, ਸੌਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਏ, ਸੌਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਯਾਰੋ, ਸੌਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਏ। ਧਰਤੀ ਦੇ ਮੁਖੜੇ ਨੂੰ ਸੌਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਏ, ਧਰਤੀ ਦੇ ਮੁਖੜੇ ਨੂੰ ਸੌਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਏ। ਟਿਪ ਟਿਪ ਕੋਠਿਆਂ ਦੇ ਚੌਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਏ, ਟਿਪ ਟਿਪ ਕੋਠਿਆਂ ਦੇ ਚੌਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਏ। ਸੌਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਯਾਰੋ, ਸੌਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਏ, ਸੌਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਯਾਰੋ, ਸੌਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਏ। ਅਮਰੋ ਜਵਾਨ ਕੋਈ ਚੜ੍ਹਦੀ ਹਸੀਨਾ ਏ, ਅਮਰੋ ਜਵਾਨ ਕੋਈ ਚੜ੍ਹਦੀ ਹਸੀਨਾ ਏ। ਸੌਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਯਾਰੋ, ਸੌਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਏ, ਸੌਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਯਾਰੋ, ਸੌਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਏ। Thank you so much. Hope you all like my presentation. I would like to thank you so much, K. Kumar Prasanna ji, Fertile Brains, Yuvati, for giving me this opportunity to come over and recite my poem and share my miss with you all. Hope you all like my poems and enjoyed my English, Hindi, and Punjabi presentation. Thank you so much once again, K. Kumar ji. My all best wishes to everyone, upcoming people and all. Thank you so much.